I'm not a slut, I just love love. Witajcie w kolejnym odcinku Dyskografii. Zaczynamy. Dziś o różowej z pseudonimu wokalistce, która narodziła się w tym samym okresie co popplastikowe gwiazdy. Lecz Pink miała do powiedzenia coś więcej niż jej koleżanki z branży. Nie dała z siebie zrobić kolejnej popksiężniczki. Postawiła na szczerość i jakość. Ta artystka nie boi się nazywać rzeczy po imieniu. I często w swoich tekstach porusza sprawy, które teoretycznie nie powinny znajdować się na pierwszych miejscach list przebojów. A jednak. Jej najnowsze dziecko, True About Love, jest to jedna z najlepszych płyt w jej dorobku. Jak sam tytuł wskazuje, tematycznie nie należy ona do najłatwiejszych. Płyta została wydana w trzech wersjach. Podstawowej, która zawiera 13 utworów, wersja deluxe z 17 utworami i płyta winylowa. Płyta zaczyna się od razu od mocnego I'll Be Here We Are, mocnego zarówno pod względem muzycznym, jak i tekstowym. Jest to poprokowy utwór, ciekawie skomponowany, z mocnymi gitarami i niezastąpionymi chórkami, które nadają mu charakter. Utwór How Come You Not Here podtrzymuje silny rockowy klimat. Piosenka ciekawie zmiksowana, z elektrycznym beatem i przestrojonym głosem, który przypomina wręcz garażowe granie młodych rockowych kapel. W Truth About Love idealnie został uwydatniony słodki wokal Pink w połączeniu z charakterystycznym, chrypowatym głosem. Utwór przenosi nas do lat 60., gdzie w modzie były żeńskie grupy. Jednak największego kopa dostarcza nam niewątpliwie najlepsza piosenka z tego albumu, czyli Slut Like You. Jest to połączenie popowych melodii z ostrym rockowym graniem. W refrenie słychać inspirację piosenką Song 2 zespołu Blur. Trudno znaleźć tak niepowtarzalną i energetyczną piosenkę. Zresztą przekonajcie się sami. Ale Pink to również ballady. I tak na Truth About Love mamy idealną Try, która została wybrana na drugi single i jest najlepszy wybór po singlu zapowiadającym. Piosenka łatwo wpada w ucho, nie jest zbyt skomplikowana, a refren potrafi wywołać ciarki. Just Give Me a Reason jest to najbardziej interesujący utwór wykonany wraz z wokalistą zespołu Fun, Nathem Rusem. Piosenka zaczyna się smutno i nostalgicznie, by w refrenie dodać nam optymizmu. Pink nie boi się eksperymentować. I tak mamy najlepszą balladę na całym albumie, czyli Beam Me Up. Piosenka, która spodoba się zagorzałym wrażliwcom czekających na jesienne rozmyślania. Utwór w gatunku pop country. Jedynym słabym punktem tego albumu jest piosenka Here Comes The Weeknd. Utwór został wykonany wraz z Eminemem i z całym szacunku dla tego rapera, ale piosenka to najgorszy z możliwych rodzajów pop. Pink w tej piosence jest na drugim planie, ponieważ najciekawszą częścią tego utworu jest właśnie część rapowana. Jako single zapowiadający została wybrana piosenka Blow Me, One Last Kiss, którą zapewne bardzo dobrze znacie. A oto kawałek tego utworu. Się wiele po 12 latach bycia na scenie. Nie chodzi utartymi szlakami pop, eksperymentuje z muzyką, tworzy swoją muzykę. I choć nie jest to album na miarę Misunderstood z 2001 roku, to płyta znajduje się na drugim miejscu wśród jej najlepszych płyt. Na dziś to wszystko. Ja dziękuję jeszcze raz za wszystkie łapki w górę, wszystkie subskrypcje i za wsparcie, którego mi udzielacie na każdym kroku. Także trzymajcie się i do następnego. Cięcie!